Awak beko hal yang anam parakaro ko, kalau kito dak tobat doh, hanyo bisa sajo model tu sajo masuak bulan Ramadan, amal awak ditarimo, akan ko doh, ndak bisa. Harus kito tobat dari hal yang anam ko tadi. Ya, sabab yang anam ko seperti awak sabuik tadi, iko bukan masalah, iko ndak rahasia pribadi kalau ado bapak dan ibu, iko rahasia umum. Di mano pun tampek, di mano pun tampek, asal masuak tahun politik, iko nan anam ko rentan bana tajadi itu. Pasti, ndak di mano-mano doh, ndak di mano-mano doh. Indak ibu-ibu sajo doh, kami di Antan ko kadang parah lah pado tu lai. Parah lah pado ni induak tu sabagian, tapi sabagian mah. Ndak kalau di rumah kini, ndak. Ndak, pado elok lah. Jadi penting sakali. Kok ado nan ratak, kok ado nan ranggang salamo ko, kok ado yang putus, kito perbaiki baliak sabalun datang bulan suci Ramadan. Tu namonyo fa'fu wasfahu. Ado tigo perbuatan yang paling disukai oleh Allah, Bapak Ibu. Langsuang dibuekan awak oleh Allah tu sabuah gedung dalam sarugo. "Salasun wa amali fi baitil jannah," kata Nabi. Ado tigo perbuatan yang Allah bangunkan kito gedung dalam sarugo. Lai tabayang dek Ibu, kalau Allah mambuek awak gedung kiro-kiro apo bantuak e? Lai tabayang, bisa awak mambayang kalau Allah mambuek awak gedung rancaknyo? Ndak bisa doh. Kanapo? Bahannyo ndak batu batako doh. Ndak do batako, ndak do simin doh apo. Batunyo akut permata intan itu batunyo dibangunkan. Ndak do simin, ndak do ciak layo, ndak do batu batako, ndak do batu sungai, ndak do. Nah, dibangunkan apo perbuatannyo? Tanyato tigo, kato Nabi. Nan partamo, kato Nabi, "Falya'fu amman dhalamak." Mereka itu yang mampu memaafkan kesalahan urang lah. Walaupun urang tu lah pernah manyakiti hatinyo, tapi nyo barusaho mamaafkan kesalahan urang tu tadi. "Falya'fu amman dhalamak." Maafkan kesalahan urang yang pernah manyakiti hati awak. Nan kaduo perbuatannyo, kato Nabi, adalah, "Wal yu'ti amman haramak." Memberilah kalian kepada orang yang menahan pemberiannyo. Nampak urang tu kikik, pelit, demedit, jadi contoh lo perangainyo, kok dapek awak magiah kanyo. Bialah nyo kikik, bialah nyo pelit, tapi awak memberi. Jan ditahan pambarian awak karano malihatnyo atau karano awak sakik ati jo nyo. Di mambarilah kapado urang yang manahan pambariannyo kapado kalian. Yang katigo, kato Nabi, perbuatannyo apo? Apo? Wasilur rahim. Sambung silaturah. Di tigo ko perbuatan, kato Nabi, langsuang dibuekan awak gedung oleh Allah dalam sarugo. Partamo, maafkan kasalahan urang lah. Nan kaduo, jan ditahan pambarian awak kapado urang yang manahan pambariannyo ka awak. Nan katigo, sambung silaturahim. Kok putuih, mungkin lah ado 3 bulan, ado lah 4 bulan, ndak ado awak bategur sapo. Sobok di jalan, model tu sa. Karano bulan Ramadan ka tibo, kalau ndak barani awak ka rumahnyo, ndak malah. Tapi basobok di jalan, tegur dengan ikhlas. Kalau urusannyo manyawek, tak manyawek, itu urusannyo. Tapi lapian plong ati awak ikhlas, tegurnyo, saponyo. Jan di situ nyo, sakik yo sakik, nah itu jo dipakai. Ya. Sadangkan Allah sajo kalau awak pikian, Bapak Ibu, barapo kasalahan hamba-Nyo sahari samalam? Barapo doso hamba-Nyo sahari samalam? Barapo kekufuran hamba-Nyo sahari samalam? Tapi kato Baliau, ya, "Datanglah kalian kepada-Ku, akan Aku ampuni." Syaratnyo datang kalian. "Ya ibadi innakum tuti'u bil laili fastaghfiruni aghfirlakum." Oi hamba-Ambo, kato Baliau, kalian salalu mambuek salah pagi, sore, siang, malam. Tapi datang kalian ka Ambo. Minta ampun ka Ambo, sagadang apo pun doso kalian, kalian ampuni. Itu Allah. Masa awak hamba Baliau, masalah saketek, masalah sapele, masalah jilbab ni, batahun-tahun jo dak babuni, kan? Ha. Ko lah nan dimukasuik, tarmasuak ko adolah maksiat hati. Barati inyo mampunyai dendam dan kasumat. Dimaafkan kasalahan urang. Jan sampai ado awak maraso, apolagi lah masuak Ramadan bisuak, awak masih ndak iyo silaturahim doh. Jadi kan gampang karajo awak nyo buek, sabuah gedung dibuek dek Allah dalam sarugo kan. Kanapo dalam Quran Allah mangatokan, "Allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kazimi wal ghaiza wal 'afina 'anin nas." Tigo lah kecek Quran perbuatan awak dah. Partamo sakali, mampu bersedekah dalam keadaan sempit, atau dalam keadaan sembunyi-sembunyi, dalam keadaan susah mampunyo bersedekah. Yang kaduo, kato Al-Quran, mampu manahan amarah katiko marah. Marah sedang bagajolak tu, Pak, sedang patuih tunggau malatuih di rumah tu, tibo kesabaran. Sabar. Bisanyo manyabarkan amarahnyo sadang mamuncak. Nan katigo, mamaafkan kasalahan urang sabalunnyo minta maaf. Ako kato Quran dalam surah Ali Imran ayat 133. Jadi sangaik, sangaik mulia ternyato perbuatan urang ko yang namo mamaafkan kasalahan urang lain. Dek, intinyo, karano mungkin kito lah satahun yang dari Ramadan patang bergaul, bacanda, ado dalam keadaan samo-samo sedih, ado keadaan samo-samo gembira. Mungkin kadangkala beko kalau awak mangecek didorong dek napasu, kadang-kadang banyak yang salah, mungkin menyinggung perasaan kawan atau kawan menyinggung perasaan awak. Mangko sabalun datang Ramadan disabuik dengan halal bihalal, ako lah nyo fa'fu wasfahu, saling memaafkan. Lai paham, Bu? Lai paham? Tapi kalau nan pajar ndak mau dek maaf doh, tobat. Tobat. Ndak mau dek maaf doh, tobat. Ya. Sabab dosonyo memang lai dak badoso doh, Bu. Kalau urang mamakan pitih caleg tu lai badoso doh, jo hadisnyo kan ado tigo. Paratian dek Bapak dan Ibu, hadisnyo ko bukan kato kami, bukan kato ulama, tapi kato Nabi lansuang. Ha, ko jan kecek lo ulama nan malarang ibu makan pitih caleg, ndak. Nabi nan malarang, kato Nabi, partamo, "La'anallahu rasi wal murtasi." Allah melaknat urang nan mamberi dan urang yang, ambo mamberi nanda, nanda manarimo, Allah melaknat. Apo nan laknat tu, Abuya? Nan laknat tu Allah manjauhi rahmat dari awak. Pabilo kito kanai itu, laknat Allah tibo di awak, dijauhi kito dari rahmat Allah. Sadangkan yang kito cari di dunia ko adolah rahmat Allah. Pabilo kito lapeh di rahmat Allah, Bapak dan Ibu, mati awak, mako mati kito mati sesat. Jadi, nan partamo kato Nabi, "La'anallahu rasi wal murtasi." Allah melaknat urang yang memberi dan yang diberi. Nan kaduo, ar-rasi wal murtasi finnar. Nan mamberi jo nan diberi samo-samo masuak narako. Tapi lai dak badoso tu. Cuman samo-samo masuak narako se nyo, doso dak ado doh. Sanang awak kan tu lah ciknyo, lai dak badoso doh. Cuman narako nyo, doso dak ado. Samo-samo masuak narako, ya. Ta. Nan katigo, ambo pamberi. Ibu Anis, panjalur, iko panarimo, katigo-tigo e manginyam. Ha. Atau apo namonyo? Tim, tu, ha, manginyam. Ya, jan salah.